Belai kheno hambai yapharo, chini Tripura hasteni belai kheno mung khlaikha, chwng jotono saimano potrika rogo nukha, kwbangma social media rogo bo nukha, Tripura hasteo chini bukhukjwk Mari Debbarma, tai sudu Tripura haste simiya chini Bharat ha kotorni bo ST rank o wngkha khe 6 rok wngkha. Marino swngnai nwng je omo hai je ambition je nini imang je tongmani, dream je tongmani, nwng bwswk jora twi rok porikha, mane bwswk time nawi rok ma pori? Hinkhe ang agi average o 6 to 7 hours porio. Hinkhe exam time o khe teibo bisi wngkha, hinkhe 8 to 10 rok wng thango ta. Hinkhe waisa waisa wngkhe, jemon jedin tuition kwbang, yakhe ba test rok tongo, kaisa particular subject no porna nango. Hinkhe aphuru wngkhe, like, average o 4 hours rok wng thango ta, because tuition rogo thana nango, test rok rina nango, adino ta. Hinkhe jedin ang kom porio, kun program rok phano wngkha, hinkhe aboni bagwi, hinkhe next dino khe aboni, like, abono compensate khaina bagwi tei extra bisi pori ta. Nini bwkhao buphuruni simi khao uansukmani ba chongkha je nwng omo hai kaisa kaham result khainani? Ang khe agini simi ko 8 rokni simi ang doctor wngnani hinwi no decide khaikha. Hinkhe tobo ang aswk, like, sure ya ta ki ang aswk kaham result khaimanani hinwi. Tobo ang, like, kaisa decent result khainani hinwi no porimani ta. Hinkhe ang dedication rok bai khai ekdom, like, concentration rok khaiwi porikha. Hinkhe oboni no result ang mankha ta. Oh, hwnkhe, dara, nwng nini chwraino bwswk jora twi logi rok ma rwkha je bini porinani rok nwng dagina rok da nangkha, chwraini simi da bo omo hai porinani interest bahai bomtwi bini je. Belai khe hambai chini channel no tei joto naitongnai rokno belai khe hambai yapharo. Tabuk ani sajwkno ang porinani bagwi bono khai chwraini simi dagina nangya, chwrai o hwnkhe bo onek active khai mane je pori sak bo achugwi pori tongo. Sakang khe poribo abo hai tei bo. Hwnkhe abo hai khe class Holy Cross o bo jokhon nursery o KG 1 ni simi tabuk 10 jora thangkha. Bo KG 1 ni simi 10 jora thangmani bo class top second mang tiki tongkha bo. Second mang khe bo school ni? 10 jora school ni. Oh, class ni ta? Hwnkhe aboni pore bo bini school o phaikha aro bo 11, 12 bo second mankha. Boni result bo kaham no 96.2% mankha, boni good result o. Hwnkhe bono chwng porinani bagwi dagina nangya, tuition bini ekmatro khoroktham tongo teacher, oboni tei kwrwi, hwnkhe bo abono naina poribo, hwnkhe chwng bono kisa daily aims rok target bono satai to class aro chwng nogo discuss khailaio, bono twi bobo kaham college rok hwnwi kisa abono bono bwskang phunugwi rio. Abo hai khe tini bo muchungma bai chini muchungma bai bo abo tini success khai rwkha. Chwng daily aims rokno no chwng plan khai tongo, jodi mankha khe aro no admission khaio. Hambai. ST category ni sara Bharat ni se 6 number tongo, hwnkhe to chance manani no kok. Hwnkhe nini bwkhao bomo hai ma tongwi tong je nwng tabuk, mane bwswk jora twi prepare je nwng thangnani bagwi je doctory porinani, nwng doctor ni bisingo bo nwng bomo haino twi porinai future o, karon kwbangma branches rok tongma ba, aborokno kisa sai khwnadi. Hwnkhe ang neurosurgery line o, like, neurosurgery wngna muchungo. Hwnkhe abo wngya, wngmaya phano jodi, because abo onek tough kaisa field, hwnkhe surgery ni onek risky field. Phiya khe bo ang neurologist wngnani bo muchungo ta. Hwnkhe o je field o ang, like, onek interesting nangjago. Ang bagwi ang aro try khainai ta ulo specialist rok khainani bagwi. Delhi AIIMS o to chance manani bagwi possible wngna ble na, tabo list ongkhoya ko? Tabuk jora to counseling rok wngya kho ta. Tobo, nwng boro boro nai tong? Mane je AIIMS rogo try khainai, hwnkhe AIIMS Delhi kaisa ko try khainai, aphuru hwnkhe AIIMS Bhopal, tei Bhubaneswar rogo try khainai ta. Hwnkhe tei maybe Delhi ni alada, like, Safdarjung College, aborogo bo ang ko preference ri rinai ta counseling ni time o. Oh, tak phan riya kho? Ehe, tak borok notice riya kho. Notice riya kho na? Nwng to chwraini simi no student kaham hinwi nini papa bo saka, hwnkhe nwng nini future o bo nwng tabuk kha doctor wngnani muchungwi tongo, doctor wngnai. Je wngnai no abo to 100% chwng jotono uansugo, kaham khe no wngnai hinwi. Hwnkhe chini Tripura hasteni je situation, nwng je nini pori tongphuru rogo ba nono kebo inspire khainai to da tong, ba omo hai khe pori di, omo hai khe khlai di, omo hai rok kebo sanai rok to tong, ba nwng kebono follow rok da khaimani borok rok to da tong? Hwnkhe, like, baksa borok rokni hwnkhe inspiration kaisa borok no, kotor personality, hwnkhe ang khai inspiration ani surroundings ni no, Like, jodi ani senior kebo kaham wng tongkha, hwnkhe ang bini swrwngo je kisa phano chikon manwi phano, even ani classmates rok borok phano kaisa particular subject o kaham wng tongkha, ang borokni bo swrwngo kaisa kaisa. Hwnkhe even chwrairokni borokni curiosity nugwi ang onek inspire wngo ta. Hwnkhe borok jemon bongni different different questions tongo, ki manwi rok bwtwi wng bwtwi wng, o curiosity no ang onek bongno nugwi wonderful, like, nangjago ki bongni saimanani muchungmani rok bwswk kwbang. Hwnkhe amtwi kheno ang different manwi rok je ani surrounding o tongo, even nature rokni surrounding, hwnkhe aborokni ang inspiration nao. Hwnkhe amtwi kheno ani parents rokbo hwnkhe ano kwbangma story rok sai khna rio, je jaga kwbangma kwbangma borok bwtwi khe borok kosto khai phano, ulo eventually borok successful wngkha. Hwnkhe oborok jotono ang kisa kisa khai ani bwkha bisingo, like, full wngkha ta, hwnkhe ang buji mankha ki ang bo kaisa ani life o tamo khainani muchung, hwnkhe bwtwi khe ang ani, even ani family no proud khai rwman, yakha ani tei ani dopha rokno ang represent khai mano pura all over India o. Nini family o papa tei nini ma ba nini mwnai, bomo hai norokni understanding rok bahai family o nwng je lekha pora khlainani bagwi bwswk jora tei sep kaham mankha? Hwnkhe, like, ani parents rok agini simi no je ang nangmani rok joto borok provide khaio, je books hintung, ya khe ba, like, kun phano je study related jesa phano materials rok borok rwo. Hwnkhe borok, ang jodi kun depressed rok wng tongkha khe porani bagwi nervous rok wngkha exam ni age, hwnkhe chwng asugwi kok salai borok ano encourage khaio ta. Hwnkhe tei chwng ani mwnai rok bai bo borok chini pora rok discuss khailio, hwnkhe bo tabuk chwrai kho, hwnkhe bini pora bo ang help khaio. Hwnkhe bo bo ang waisa waisa porna silai khe bo bo ano pordi hinwi rok waisa waisa dagio, hwnkhe chwng kaisa eko, like, ambient environment toni tongkha. Oh. Hwnkhe, mane nukhungo belai kheno friend hai kheno norok lekha pora khainani kaisa environment kaham tongo. Nini life o waisa phano nini uansukmung negative mane depression ama hai rok kunu din phano phaikha life o? Hinkhe o je, like, 2 years jodi sana hwnkhe 11, 12 onek crucial time oro. Hinkhe mane obo onek different agi je chwng pori phaimani. Hinkhe ang jephru kwtal kwtal 11 o phaikha. Hinkhe ang ekdom vast syllabus nangjakha ta, 11 ni syllabus onek kwtal, physics, chemistry, bio, bahai khe ang abono balance khainai. Hinkhe ang onek kiri thangkha, hinkhe ang depress kahai, ang saya khe depress, because depression onek kaisa tamo hinai serious issue. Hinkhe ang depress wngya, but ang breakdown wng thangkha. Ang, hinkhe ang chapmani ki bahai khe ang joto manwi no balance khainai ta. Hinkhe amtwi kheno ang parents rok bai kok saka, bahai khe ang obono overcome khai manai. Hinkhe borok bo ano aste aste khe buji rikha. Hinkhe ang teachers rok bai kok saka, hinkhe borok bo ano help khaikha obono overcome khaina bagwi. Tripura hasteo to chini borok rok kwbangma no Tiprasa rok bo tabuk kwbangma jaga jaga school rogo, college rogo pori tongbaio. Kwbangma hapharo no baksa baksa lama manya ba eba khe ba good student wngya, nwng hai 96.8% nango, 96.2%. Kwbangma hai rok marks baksa maya, ama hai rok baksa je ba nwng hai wng phainani bagwi ba norok hai good student wngnani thangkha hwnkhe student rokni kaham kaisa porinani lama scope jodi no borok kaham ba nijini muchungmani fulfill khainani bagwi porinani thangkha hwnkhe tamo tamo bomo hai uansuknani nang student rok? Hinkhe, like, first hinkhe chwng opportunities nango, kaisa kaham school nango, kaham environment nango, tei oko chini dol rokbo kaham wngna nango. Hinkhe chwng oko chini parents rokbo chini logi tongna nango ta, time to time rok chwng khe check khaina nango ki chwng chini pora bwswk age wng tongkha, yakha ba jodi chwng pora maya wngwi chwng kisa depression wng tongkha khe borok abo bujina nango ta. Hinkhe borok jodi chwngno support khaikha hinkhe joto student rokno, like, kaisa tamni encouragement manai ta. Hinkhe at the same time chwng kaisa student bo saimana nangnai ki bo bwtwi borok rok bai friends wng tongkha. Kaisa kaham friend circle wngkhai se chwng bo, mane, tamni age bari manai ta, bo chini porao concentrate khai manai, amtwi kheno. Hinkhe porao tei kaisa khe distractions tongo, onek phone rok nai tabuk, social media rok to onek borok rok involve wng thangkha. Hinkhe waisa waisa hinkhe o phone rogo pora naina hinwi bui phone nao. Hinkhe haiphano ulo khe poriyawi alka rogo, alka manwi rok YouTube rok nai tongo. Hinkhe obono kaisa disadvantage wng tongkha social media ni, ki chwng distract wngwi tongo bar bar. Hinkhe obono chwng kaisa target khaina nangnai ki ang o dino bwswk hours porna nang tei bwswk hours rest khaina nang ta. Hinkhe o rest khaiphuru to chwng rest no chwng porani bari bai babiya rest khaiphuru, but chwng poriphuru khe chwng a rest khaimani bari bai babiya ta. Chwng poriphuru chini a porano chini brain o tong, yakhap chini mind o chwng tong tongna nangnai concentrate khai ta. Oh, nwng thaisingo saka, chini borok rok tabuk maximum no Facebook, YouTube o mamang kwlwgwi tongbaio, kwbangma borok rok no sal brum brum no thwnglai tongo, sal brum brum no Facebook no chatting khainai, walai lainai, walai lai tongo, mane kaham hamya sitra everything sal brum no chwng nugwi tongo news akare. Hinkhe o jaga rogo student rokni bagwi belai kheno hamya ni bwkhak baksa mane time ma gwnang, time spend khlai khiro. Nwng le Facebook bai YouTube rok nada nai? Ang ko YouTube simi use khaio, Facebook rok to use khaya. Tangkhe YouTube rogo hwnkhe wngkorok mano onek free content porani related, studies related, hwnkhe explanation rok mano, hwnkhe abo onek helpful. But hwnkhe waisa waisa rest khaina phuru hwnkhe ang alka haino wngko music rok phano khnakha YouTube rogo, yakho alka videos naikha ta. Haiphano mane abo only rest time o ta, porinani time o khe abo naya. Okay. Oh. Hwnkhe dara, nwng mo hai sajwk manwi omo hai result kaham khlaimani bagwi bahai bwkharok bahai ma tong? Chwng abo hai result manwi belai khe tongthokha. Puila khe chwng ang uansukmani 650 rok mano hinwi uansuk tongo. Hwnkhe ang khe bwkha bising uansuk, mane ani uansukmung 675 a jora manthung, hwnkhe AIIMS rok manani chance tong hinwi uansukmani. Hwnkhe omo step kaham mankha tabuk. Mark 689. Aboni bagwi belai khe tongthokha. Hwnkhe chwng kaisa asa mani je doctor to tabuk jekunu jaga khai bo doctor wngma jotono. Hwnkhe tei kaisa bini result ni mote hwnkhe chwng AIIMS rogo chance mano hinwi tabuk asawi kaisa belai khe tongthokha tei kaisa All India o ST ni bising Tiprasa, khoroksa Tripura hani chini dopha, tei chini dophani bisingo khoroksa bo bumung khaikha, chini dophano aro bumung kaisa tisa rwmani bagwi belai khe hamkha, belai khe tongthokha. Tei abono ang sana muchungo, teibo bini sai jara tola pori tongnai tabuk next generation, 11, 12, 9, 10 porinai tei tolani student rokno ang koina muchungo, borokno ang koina sanai, borok teibo oboni sai nai, 689 tamo, aboni sai tabuk 720 ni abo porikha o 700, 720 teibo abo hai rok khe manthung hwnwi ang teibo sanai, daginai kaham khe pori rok thung chwrai rok, student rok, aswk nang. Belai belai kheno hambai. Hwnkhe chini Tiprasa rok, chini thinang rokno nwng paithago tamo message rwna muchung je pori tongnai student rokno? Wngko, like, waisa waisa chwng wngko, mane, pori tongphuru chwng saimanya wngmano ki chwng boro thang tongkha. Poriwi chwng onek confuse wng thangmani ki ang wngko pass da wngno wngya, ani result kaham da wngno, chini parents aswk ani bagwi kosto khai tongmani ang bongno finally satisfy da khaimano hwnwi chwng ekdom tension nangwi thango ta. Hingke abono ang sana muchungo ki tabuk o je porina time o bisi tension khaiyawi haino mane pora o no concentrate khaidi. Hingke waisa waisa ko social media nai phano bisi kunu chaya wngya, but abo chwng balance khai tongna nango ta. Hingke chwng waisa waisa outing bo khai mano chini friends rok bai berai mano, but abo bisi thangyawi, bisi matra o thangyawi. Because o je porna time o chwng jodi chini pora o no bisi focus khai khe chini mane chwng chini aim no fulfill khai mano. Hingke jeswk chini o dophani borok rok bo successful person wng mano, kaisa kaham job rok man mano, amswkno chini dopha bo age teibo develop wngnai. Hingke belai belai kheno hambai yapharo Tripura hasteni Tiprasa rokni thinang hinwi chwng uansugwi naharkha already no, abo Kaitor bo haino chubanai chwng jotono sai mano, tamni hinba nwng khoroksa good student, karon nini chwraini simi tabuk swk jora twi nini je attitude, nini je uansukmung, Kaitorni hamari no hwnmano, Kaitorni hamari je nini sago tongo, nwng success wngnai, abo chini jotto Tripura hasteni borok rokno abo surinai, surilai tongo. Nini future kaham wngthung, kwchwng wngthung, obono chwng jotono diyainai. Hambai.